Alhamdulillah, wa usalli wa usallimu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mapiya rkano san a kapipita, manga bangsa mi, manga oripn o Allah, go mapiya pakambarakatan rkano o Allah so olan-olan a Ramadan. Rizkian tano niyan sa manga halal, bgan tano niyan sa bagr a simba. Maana niyan na mabagr a kiptonayan tano ko simba, makasag tano ron, di tano pkhababayaan. Pakadaan iyan rktano so manga sakit, ago so manga pokl, ago so manga pd a galbk, na pangnin tano sii ko Allah a tawfiqan tano o Allah sa mapiya sa angkaya bolan a Ramadan, a so oman oras, oman minutos, na mabaloy a simba sii ko Allah. Na maipos so Ramadan, na da dn a lamba a dosa tano a kiyarilaan tano o Allah a Rabbul Alamin. Itaros tano pman angkoto a manga discuss tano ko kaplokloks, kapiya kaplokloks. Miyakapiyapiya a discuss sabap sa mala a simba. Na aya oto a di tano ploban sa okit, na andamanaya i kasoat rktano o mbala a loks tano, na oriyan iyan, na masoat rktano mambo so Allah a Rabbul Alamin. Giyangkoto a misosorat a 150 na kiya-98 tano ron. Na ika-99 na giyangkoto a qussa alayhima ahdatha rahalatika. Igira na siyongowan ka, na psong ka kiran, pamisita ka kiran, na so langon a kiyasongowan ka, na di nga kiran discuss a miyakasong ako sa giyaya, na kataya so piyakasongowan akn, na kataya so manga pipiya a songowan on. Na o ba kalokalo, na adn mambo a oras, na ndadalakawan ka siran on ko oras a kiyaloks iran. Giyangkanan a loks na igira a sii ngka dn tatagoa sa walay, na di dn makapamangilaylay, na pkhaomanomanan a kapkhaloks iyan. Na igira pman a di ngka indadalakaw, barang-barang a psongowan ka on, na pakaonotn ka, na malo a di ron khasipat angkoto a tonganay ron a kiyalobay. Ika-99, ika-100 na giyangkoto a istaqbil humumahuma bi si'ati sadr. Igira na miyaawid iran a akal a dowa. Barangka ka sakit iran. Na ko iran kasimpati sa ba sakit, dowa ini na kaproblema sa kagiya khadaan ka, pakatabang ka, kagiya kharasay ka na ska dn i pphanglt. Igira di ka manglt ka tig a khadaan ako pman sa pirak na khabisi ako pman. Pagmaan iran so sakit iran. Pagmaan iran so sakit iran, kagiya masisipat iran rka a di ka manglt. Amay pman ko bi si'ati sadr. Karirinawa ngka, na apiya da tano song, na ino ka istoda ko galbk ka, na kaya kapagoytar ka sa doktor, odi na giyangkaya problema ka, na sadn sa khagaga tano ron, na inggolalan tano. Na mapipiyapiya ginawa. Ika-101 na istashirhuma bi amrika. Maana niyan na igira adn a kailangan sa pmosayra na pantag rka na pakamosayra ka siran. Tonganay a pkharoptan sa rasa so ama aka ago so ina aka amay ka sii ka sa sold a walay, na pd ka siran, na piyangimbayat ka so manga layok ka, so manga pd ka, manga ginawai ka na pangni ka kiran a mosawir, na domadang ka siran, na da ka kiran pangni sa advice. Ay dapat na sii ka kiran maonaona mangni sa advice. Na o na pangnian ka sa mosawir, na asal a kaw kiran, na di ka kiran pangni. Ay igira miyangni ka kiran sa mosawir, tig ka ama, antonaa manga di mapiya i kidiyasaya, antonaa i morais ka, mosawir ka, ska mambo a ina ka, antonaa i mosawir ka na. Aya kasowa iyan, oripn o Allah, na khababaya, khapiyapiya ginawa iran, ka pkhatangkd sa ginawa iran, na kna ba nga siran dadap. Kna ba nga siran na obog. Aya khatangkd sa ginawa iran, na pkhabayaan ka siran, obog i kagiyanan a loks sa diman. Igira adn a migimosawir iyan, na ba ka pangadi, ba ka dn pamikiran a kagiya oto a mosawir iyan a miyakapiya. Na kaino na kagiya magikhlas a kamosawir iyan ka. Na da bo on mapapadalm a politik. Na so pure a magdam iyan na aya rkaniyan i morais kagiya, aya niyan kaimosawir kagiya wasakan iyan. Iyan a manga bangsa ami, Pmolaan iyan oto a rata a ginawa. Na di niyan rka kalipatan. Na aya mambo a sosoan iyan na langon na sagad rka awid a akal na da dn a labot iyan on. Da dn a ba niyan on ptharoa. Di na antonaa i labot. Ba tabi labo amay ko kiyatokawan iyan na pagmaan ka on bs. Ibarat na miyasakit ka, na pagmaan ka on o ba niyan katokawi. Na aya maptharo iyan na sasalakaw ka. Sasalakaw ka. Na odi na adn a miyadigrasya ngka, adn a piyangapapalian ka, piyangadadasangan ka, na piyanangilaan ka, na ba ngka pakitokawi, na aya ka resulta niyan, oripn o Allah, na pkharata a ginawa niyan. Na ika-102, na giyangkoto a igira a pd ka skaniyan, na aya patot na so domadait sii ko pangkatan iyan na aya ngka parangay. O aya pangkatan iyan na manga ala ulama, manga ala dato, na pipiyapiya ka. Di nga sirbisyo i. Ba bo pagontod na pn ka sa ontod iyan. Opama na aya pangkatan iyan na giyangkanan a kowan, normal a taw, ibarat na manga padagang, manga driver, sii ko manga kaya sa. Na ibarat na ska na hafiz ka, odi na ska na ulama ka, odi na sa, odi na si ama ka na matag driver sa payong-payong, si ama ka na matag driver sa Taubis, matag driver sa City Limit. Ana na roroyodan ka. Karoroyodan ka sa ginawa ka, di nga opakisipat na ba ka pala, ska di nga miyakapagda ka sa plane. Lagid ini na miyakapagda ka sa plane na miyakapotas so ating iyan, ago so logad iyan, ago so torog iyan, sa kiyagas ka iyan, makisipat ka na malaka di skaniyan, maporoka di skaniyan. Kaya di rka oto mirila o Allah. May ko lagid oto. Lagid anan, pagadating a so bala a loks ka, siyapa ka siran, ago ineng ka a ka ba pkharata a ginawa iran. Pamangnin tano sii ko Allah, so adn a loks iyan na makatanod sa piyapiya niyan so bala a loks iyan. So da a loks iyan na tawfikan o Allah sa oman sambayang, oman mangni na ipangni niyan so ama iyan ago so ina iyan. Andodosa di dalem na ska imanto sii sa liyawaw na ska i raragona iran. Raragona ka o ina ka ago si ama ka andodosa di dalem a lopa. Na pipikira ka oman ka kawaan a langit a pangni ka ko Allah, na ipangni ka si ina ka, ipangni ka si ama ka, andodosa ko kobor iran, na ptarimaan mo. Na wana siksa iran na pkada. Pkada. Na giyangkoto a miyaaloy i Ibnul Qayyim. Apiya kon ipoporod o Mungkar a lima niyan ka mbadasan iyan si ama ka ago si ina ka. Ay mbadas iyan on angkoto a potaw, apiya so bo so poro iyan i makaoma sa doniya na kalayon so langon a mailaw. Na phatay so langon a baraniyawa. Na di niyan on mapakatana. Na kiisa ko ni ina ka ago si ama. Ino nga rakn a pakatana. Aya kon a maptharo iyan na so wata aka si Giraw, na miyangni ko Allah. Malpas ka ko siksa ko kobor. Ay kalimo ka o Allah. Na baloyin o Allah so kobor ka a sorbi o sorga. Na pakasorga nga o Allah. Na tiyarima o Allah ko kalbihan o kiyanggastoy ngka on. Na tiyarima o Allah ko kalbihan o kinipangni niyan rka ago so kapkhabayai niyan rka. Na imanto na pakatorog ka. Na ibo kapokaw rka na amay ko bago. Daw na mapiyapiya ko na ginawa niyan. Na makapamangni sa siyapa nga o Allah, pakasorga nga o Allah, ikalimo ka o Allah, rilaan ka o Allah. Kagiya mingisabap rka, miyasip ka skaniyan ka siksa ngo lbng iyan sii ko kobor iyan, ka na mingitlo niyan ko kobor iyan a dosa a da niyan matawbat. Na sisang ka wata iyan, di nga pndarainon. Di nga pndarainon si ina ka ago si ama ka, ka imanto na kailangan iran. Lagid angkoto a wata a psokayan. Niyan ko na kasokayan a di niyan baabaadn. Na tig iyan ko na 2,000 ko ni ama. Tig o layok iyan a ino ka on bgi si ama ka. Ami a tig iyan miyatay. Ana tig iyan a mas kailangan ako niyan imanto. Katawan ka pakipsadka akn on anan. Ka o ba on makaoma sii ko di dalm o kobor iyan so balas o kiyapakasadka akn on. Lagid anan. Psokayan ka, na o manga kasokayan, na o si ama ka na mingilbng, si ina ka na mingilbng. Ay na bgan ka kiran so kiran. Kakisadkaan ka kiran, ka pkaoma kiran sii ko di dalm o kobor. Balasan ka o Allah sa madakl a mapiya, mapiya nga ikaplokloks. Na maloks ka mambo, na piyapiya ka o manga wata ka. Allahumma amin. Assalamu alaikum.